Ngabune yo nigo chinga kechigati aba MC bali bakurwa somo ulibwa UDN nsemu ya Kenya Kwanza barokane ko mochya omo MC yukrifsio cyo yukirani ngani yuase bunge asoka ni kumurusi na kumwaka isiko omokonyo mo governor Robert Mondase county ya Kisii kolengana naba MC abukuru nsemu ya UDA niko batebire buna onye monda kago chuwa kusiko kurwa sobo koribwa je buno mokonyo mo governor na kwigonere bijya omo governor we county ya Kisii Paul Simbarat kunyara gwa kusiko ribono bochoryo bo yabo nyara gokorwa anase county ya Kisii Keito Mirded Mumanyi na roboti rwa Senchira Yowime. Magiganya nsemo yaba MCA wesokya emambia lero guchakya engana yokumo aka isko omukonyi w'umugabana we county ya Kisii Dr. Robert Monda ni gobono ensemo yende yaba MCA besokya na kugikelya engane yo asebatebire ni engane yo erachikobeka county ya Kisii ase ebichembege kolengani wabuna nigo county ya Kisii yalekanire asama tukabwangoiga gewasana ase chiburaburu. Lakini bone ogustoka kwane ngolinarwa mwishimiwe ijuni akalete gento kyo ko imbi chiyo minto mo deputy governor na gente kyo ntomanye tinga igakereta ngo mo deputy governor nzachinde nero gerete indombi okolekana ase Kisii county kwa sababu mo deputy governor tabugati kende gyons omuntu tubwate warrant office okusign chibese chiacha chie county government no yo minto governor Simba wono twareka ni Kenya ngima achi county 47 Kisii tali magenderero atakere gukwanwa namangane bitina kurumambia mpaka Marogoba ronko buri abana ba minta abatochorire 71 tora assembly gari nyuma totaraji kolete gento ngitutawikaransira ase gento gekurukwa ekokasi ya itonto tweka abanyene tobora ni amaswali aya ngakibona acha abega turegaiga mbali tabigiti sei as impeachment ya yo kurusimonda gekogera ntumaete monda na arati ebaligite kerogo bononye nyegasi abasinyire bakwenda once they seek the fresh mandate in to elect a new government. Nigo aba MC abo baburia omugabana we county ya Kisii uchokomurekerea emagendero mono egati yabo chibasari amona yande amange likalyo komo aka isiko omokonyi oye abantu ba Kisii county mwaraji baraji ko ba commission mugabana akamyoka ne biragita obeka wakebicha osoka chibara chi arenge side ye chibara 170 abantu baito ba Kisii county mumbuga testo buri mugabana na kaichi bara jiri arente biragita agaka chibicha kaichi ikeire goikarero iga ntuwaenda umutieni wari kurutwaenda chiwodi chito bakanjo mugabana no arenge bwone agasoki chi form chi basari tukabana baita bataka chintakana agatabana in 2 weeks time chi wiki ibere ando amide mosokia mariogia yu akwanete na chi basari ngo soka chire rero nango kwana iga abana ba Kisii county bonsi pi mbaranya wajibesa cia Kisii county basari abantu batoire chibesa n'abachumbe baito kaichibesa chechi basari chire cia Kisii county government umugaba naboke ontaete gusabanga tutiga mangana ya mariogi tutiga mangana echisegi tochicha muna barai bari tuakire tuchikura to make sure nga tu deliver to mwananchi orio kawaida because mwananchi orio karase chi ward insari tamanye tichisegi cheitu na barai ontaete gusabaiga tutige konyagurwana chisegi chinge tutwara maskanisa abantu bari batuagire tuchikura to make sure tu abakorera yaramaya nigo boigo baganya engana ye budget kubekwa bosyo ase ogokonya abamenyi be county ya Kisii likali chinsegi. Sasa ni wakati wa kuhakikisha 40 milioni imefika kwa mwananchi, sio wakati wa kwenda kuvurugana pale kwenye ofisi. Lakini renda atari bwanja kachore tu atigana mangana siasa oirio budget abe manager akorera abantu emirimo igo rero ntwarora impeachment motion kegocha ni iganga yaye ni intimidation tarikende chisegi chabeire wega tuta expect na chisegi ngocha kuba chiarenge Kisii county ege ko romo gusi no muntu utarajiete areme akore kuri sebigeri bya yaragire bontu atagire kubundisa abana baito boke bago okorangia nyone sese yao eriyo tugetokona kwenye bundisa litukeri monye boli ndagera tegokori Golipotelea egetaseni kia Ndezi TV Elitaliane Mildred Momanye.